Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ado seore pemudo ataupun Gen X. Dio suko tane pokok kayu, tapi dio kato bak Supi dio suko tane pokok kayu dale pasu. Pah dio kato dio nok buat projek tane pokok cili ataupun lado dale pasu, wi pohong tu genoh, wi pokok dio tu pendek lah. Kalu kito ore panggil Taning kato pohong genoh, pohong genoh, makno tu pokok dio tu pendek, tapi buoh sangat banyok. Nok buat belah mano? Kito gi ambik. Kito gi ambik Supi sema sikit. Kito mai buat wi tengok. Kato kalu kito nok tane pokok cili. Ni neh pokok cili hok Supi sema bubuh dale bekah ni. Duo tigo pokok ni dio takdok tane lagi, bubuh dale gelah itu. Pah tu kito mari buat belah mano hari ni, caro nok tane pokok dale pasu untuk wi jadi buoh. Dale pasu ni buleh belako, dale pasu, dale jabe plastik pun buleh. Buleh belako nah. Kalu ado pasu belah ni, pasu belah ni. Ni pasu belah ni, kalu ado pasu. Kalu ado jabe plastik belah ni pun buleh. Nah, Supi nok ambik wi tengok. Ni, belah ni, jabe plastik ni. Supi nok tuoh tanoh dio semuo. Okey, nah. Hari ni kito nok gao tanoh dio semulo. Pah tu, tanoh hok dulu tu kito gao semulo. Kito gao semulo. Okey. Supi masuk seke sikit nah. Kalu takdok seke tu, ambik tanoh hok duk jua di keda pun buleh, mari capo mudoh. Supi ado seke, Supi nok bubuh seke. Untuk wi dio tu berong tanoh, tanoh tok kemah sangat. Ha, nah. Okey, nah. Kito gao tanoh dulu. Ore hok umoh takdok kawase, umoh dio takdok tanoh luah, tapi dio suko nok tane pokok-pokok lado, pokok-pokok bungo, pokok-pokok gapo ni, patuk tane dale pasu lah. Pah tu dio buleh munafaat samo jugok denge tane atah tanoh. Sebab gapo? Walaupun tane di mano pun, dio buoh sepatuk samo jugok. Kalu caro tane tu betul, caro tane tu come, kito belo dio supo samo jugok. Nah, sudoh. Supi nok aja tane dale pasu dulu lah mulo-mulo. Supi ado goni. Sare telo. Kalu kito nok bubuh tanoh selalu tu lube dio luah. Napok doh? Lube dio luah. Tanoh meme dio turung sapa bawoh tu. Nah, kito ambik sare telo ni, kito lapik balik bawoh. Sare telo ni kito lapik balik bawoh. Jange wi tanoh dio turung sapa di bawoh. Ha, tu kito lapik balik bawoh. Sebab gapo Supi ambik sare telo lapik balik bawoh? Sebab sare telo dio belake hari dio akan haco. Tapi sebelum dio nok haco tu, tanoh dio, aka dio tu turung gi pege tanoh. Dio tok keluar tubik di bawoh doh. Ni nah. Sebelum dio nok haco tu, dio jadi bajo dulu. Pah tu lepah pado tu, dio ya buat wi tanoh aka dio tu turung sapa di bawoh, air pun buleh pergi. Dio tok sekat air gapo nah. Pah tu yang keduo tu kito buat belah mano tu, kito ore panggil kato, kito bubuh tanoh masuk di dale nah. Untuk kito nok tane dio. Supi akik sikit. Okey, kito bubuh tanoh. Ni nah. Kito bubuh tanoh, dio tok turung doh lah. Sebab kito ado tepak lapik di bawoh sikit. Okey. Kito bubuh tanoh dulu. Tanoh kito bubuh hinggo setengoh lebih-lebih ataupun 70% kito bubuh tanoh. Cukup. Kito bubuh tanoh, kito tike-tike sikit, bia turung molek. Ha, tamboh sikit lagi. 60 ataupun 70% kito bubuh tanoh, sudoh cukup. Lepah pado tu ni, Supi ambik pokok lado cili ni, Supi cabuk naik belah ni selalu doh. Supi cabuk naik belah ni selalu doh. Nah, Supi cabuk naik belah ni. Ni aka dio. Lepah tu Supi gunting aka dio, wak tubik hok di bawoh sikik, tepi sikik. Ha, tu sikik-sikik untuk dio keluar aka baru cepak. Ha, tu. Ni nah, Supi gunting aka dio hok jadi tunje ni, Supi gunting. Yang keduo, Supi gunting pucuk dio tubik weh. Wi tingga daung duo la. Lepah tu daung dio hok Supi gunting ni, Supi tak dok bagi kano li. Bubuh dale ni, wi jadi bajo. Sebab gapo Supi gunting tubik dehe belah ni? Sebab dehe lado, pokok lado ni kalu kito lepah wi dio tinggi tu, dehe sikik, dio tak bedehe tu, buoh dio sikik. Tapi kalu kito gunting belah ni, kito tane. Mulo-mulo pertamo kali tu dio buak wi pokok dio tu cepak besa, cepak kuak, cepak gagoh, cepak subur. Yang keduo, dehe hok kito gunting tu. Hok kito gunting dehe ni, dio nok keluar dehe lain tubik banyok pado ni lagi. Ha, tu khasiak dio duk situ. Sebab tu caro kalu nok gunting, demo ado banyok ore kato, Supi tane lado. Oh, tinggi sekak pingge, tapi buoh tak dok, dio kato. Buoh tak buoh, dio kato. Wak belah mano Wak Supi nok wi buoh seperti pokok lado Wak Supi, kato. Tak dok payoh li, gunting dehe tubik. Tapi bo dio gunting dehe belake tu, dehe yo besa doh, dio saye nok gunting tu ore kito. Kito teke wi kemah nah. Okey. Lepah kito ambik air jiruh. Dio ore kito ni belah tu, bo misal kato, bo tubik dehe molek, saye. Saye ataupun baso kito bubuh bajo nok wi dio cepak buoh. Bo yo nok wi cepak buoh tu kito dehe dio come, kito suruh gunting, saye. Cukup nah, kito letok tepak teduh ni 2-3 hari, 4 hari, lepah tu lepah pado tu kito wak tubik keluar ataupun bawok keluar keno matahari biaso, dio cepak buoh nah. Kalu buak dale plastik pun samo jugo, tane supo jugo. Kito nok tane dale plastik pun buleh, ataupun nok tane dale pasu pun buleh. Ado satu kali nasihat kepado sedaro, dio biaso buak saloh unde-unde, lepah tu dio masuk dale penjaro. Dio masuk dale penjaro banyok bule jugolah. Lepah dio tubik keluar pado penjaro tu, dio mari tanyo kato Wak Supi, dio sesa doh hok dulu-dulu tu. Lepah tu sekare ni dio nok jadi ore molek. Dio nok buak gapo, kijo gapo hok nok buleh dio tu belo nyawo atau belo kehidupe dio. Supi royak tu anta demo tane cili dale plastik. Supi aja dio tane. Lepah dio tak dok tanoh, dio kato, kalu gitu, kalu tak dok tanoh tu, kito gi mitok tanoh demo. Royak tu kito nok mitok tane pokok dale plastik belah ni. Kalu tok tane dale plastik ni, tue dio kato, mu mai tane pocok tane dale tanoh ku. Tak mo bo ku suruh tubik, suruh keluar tubik, mu tak tubik pulok, tak keluar tubik. Kalu mu tane dale plastik ni, mu akek plastik mu gi kano pun buleh. Ha, satu teknik jugo. Dio tane dale plastik, supo nga Supi dio aja. Lepah tu dio kato, alhamdulillah Wak Supi. Dio tane sapa 500 pokok. Dio tane lado besa ataupun cili besa, cili buoh besa-besa. Lepah tu dio tane sebelum nok masuk puaso. Dio ore jala Tani Naro ni, bilo masuk bule puaso dio make salok, solok, solok, ore panggil solok. Dio ambik cili tu dio beloh, lepah tu dio bubuh nyo. Bubuh nyo, bubuh gapo ingredient dio, bubuh nyo hok tumbuk denge ike tu. Lepah tu dio gi kukuh tu, ore panggil solok, solok. Malaysia panggil gapo tau, ore sini panggil solok cabe ataupun solok lado. Ha, dio ado ore mari beli nge dio. Sekare ni lamo tak jupo denge dio tu. Dio selamak belah mano Supi tak tahu nah. Tapi nok royak kato mudoh caro. Tane dale plastik ni mudoh. Sebab tu mudoh-mudoh nah. Kalu kito tak dok duit beli pasu belah ni, dio maha jugo ni. 20 kok pasu ni. Tapi kalu kito ado plastik ni, plastik berah kan. Plastik berah. Kito guno plastik pun buleh, samo jugo. Tapi kalu kito guno plastik, tak dok keno lapik denge sare telo gapo. Mudoh-mudoh, insya-Allah. Nah, botera buak. Mudoh-mudoh. Sebab gapo Supi guting dehe? Sebab dio kito guting dehe, dio tubik keluar dehe lain banyok. Kito nok buoh banyok. Mudoh-mudoh, insya-Allah nah. Assalamualaikum warahmatullahi. Mitok wi share. Bilo hari nok ilmu mudoh cari. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.